Nō te tau 1930 i turakina ai te whare tūpuna o Ngā Tira, arā a Tāne Whirinaki, ā, ahakoa te kōingo o te iwi ki te whakatū anō, auare ake. Heoi, mā te ao hangarau pea e tutuki ai i te iwi tō rātou wawata, kia tāwharautia anō rātou e tō rātou whare tupuna. He whakaahua tawhito o te whare o Tāne Whirinaki i mua i tōna turakitanga. Kāre anō kia kitea ōna kiko e tētahi tangata o tēnei reanga. When you first look at this image and Jeremy told me that nobody has ever seen this entire structure in one piece before, it was something just that was worthwhile to do. I mahi tahi a Jonsson rātou ko tōna kaiako matua, Te Iwi o Nā Tira, hei whakaara ake anō i tēnei whare. What this does show is that is that high definition reconstructions are possible and that they become and they can be made into kind of inhabitable experiential kind of you know documents. Kei reira te whakaaro mai rānō i roto o Ngāti Ira kia whakaarengia te whare, engari i runga i ngā hapa i pā mai i te hunga e pā atu ana ki ngā, ki ngā whakairo rā, ka, ka wehi rātou nō te mea he tino tapu. I hangaia a Tāne Whirinaki i te tau 1874. Heoi nā nā matakitena a Te Kooti Rikirangi me wētahi mahi kāhui rangi i turakihia. Kua noho ōna rawa ki nā pātaka, nā Sun te whakaaro kia whakaarangia anōhia te whare hei tauira hangarau kia kitea ai nā uri o tēnei reanga. The hardest part was trying to find a way where you can take these old images and make them into something real, more, more like objects. Kua tae mai ki tēnei wā, tērā pea e taea te hiki te tapu, te whakatū anō i ērā poupou i roto i te tauira i whakaahuatia mai e ngā tohunga nei o te ao hou. Heoi mō ērā iwi e whakaarohia ana mō te whakaara i ō rātou ake whare. You need to have the material essentially there or somehow or other you need to be able to generate it from photographic records. Nō reira, kua puta te ao Māori ki te ao mārama ināianei i runga i nā whakanekeneke o te ao hangarau. Te Ata Melbourne Te Karere.